Bun. Babe. Bun. Ya, yang gue lagi nginep di sini. Oh iya nah, belum bangun. Apa? Belum bangun? Ya pada siang. Iya, udah mana yang ngoroknya kenceng banget lagi. Iya sih, emang tadi malam dia bilang katanya biasa bangun ba'da asar. Ba'da asar. Wah. Un! Un! Mama mana suara? Lagi pacaran nih. Kirain lagi nyari kutu. Eh, maksud lo lagi kita berdua ini monyet yang lagi cari-carian kutu. Aduh, salah lagi ngomongnya. Ya udah deh, kalau masih mau di sini, tapi hati-hati. Kalau maghrib-maghrib begini suka ada setan lewat. Hah, tupan baru aja dibilangin, udah muncul setannya. Ya, pulangnya, ya. Enak aja Indohoyan numpang di rumah orang kagak malu apa, ah? Apa kata orang? Kata orang-orang gak kenapa-napa. Tahu deh apa kata makhluk halus. Oh. Jadi nyak nganggep ayah makhluk halus gitu, ah? Udah deh, pulang sekarang. Bantuin ayah ngurusin anak-anak. Gayung MCK, denger ya, cukup ya. Gue ngurusin lo sama adek lo yang kagak jelas itu asal usulnya bagaimana dia sekarang. Udah deh, lo urusin anak lo sendiri aja. Jangan dilibatinnya lagi, capeknya. Dek, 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 udah, mendingan Dedek pulang aja. Bentar lagi a telepon, ya. Bener ya? Iya. Biar ditungguin ya. Iya, iya. Dadah. Apa ya? Iya, teleponnya. Dedek, pulang. Kagak pantes lo ngomong begitu di depan ayang enyak. Kagak bisa lihat orang seneng dikit apa? Nyak seneng, ayah seneng ngurusin anak-anak tau kagak? Dari pagi ya, ayah udah bikin nasi, udah masak air, kagak ada yang jadi. Ayah pengen jajan gado-gado, males, malu tau kagak? Dari tadi ayah makanin kacang kayak anak monyet di Bonbin. Emang dari sekarang lo kudu belajar mandiri, jangan ngandelin orang, ngandelin enyak. Tau ya, nyak nih bentar lagi bakalan kawin sama Yayang Uben, artinya kita bakalan pisah rumah. Oh, emangnya enyak mau pindah kemana? Hah? Mau ke Kampret? Hah? Enak aja, kita udah pesen apartemen di lantai yang paling tinggi, mahal tuh. Oh, mau di deknya? Sekalian aja no ya, gelar apa tenda, enak pramuka ya. Apa? Ntar hati-hati, hati-hati, ketiup angin. Ntar nyame kong Uben yang sound di tiang listrik. Hah. Ada apa lagi kau kesini penyihir jahat? Jangan sampai aku marah dan kusihir kau menjadi semut terang-terang. Sekarang cepat pergi dari sini dan jangan pernah kembali lagi. Denger ya lo berdua, Ayo juga udah mau pergi dari rumah ini. Ayo males ngeliat lo, Ayo juga males ngeliat ngongol-ngongol. Lagian Ayo tinggal di sini serasa tinggal di kerajaan terong. Pusing. Nyak, mau kemana? Mau ke Sidoarjo, mau ikutan lo? Shh, sudahlah Lala. Hidup kita sekarang akan tenang dan damai tanpa penyihir jahat itu. Dan Ibu Peri akan selalu melindungimu, Lala. Ibu Peri akan selalu melindungimu. Ibu Peri janji, Lala. Ibu Peri tidak pernah bohong. Aye kagak terima perlakuannya si Mila. Aye mau nginep di sini aja. Yeh, bentar lagi Pan, kita bakalan jadi keluarga. Yeh. Mau nginep di sini? Yeh. Aduh, mau tidur di mana, Oma? Di dapur juga kagak apa-apa. Cinderella dulu sebelum disunting sama pangeran, tidurnya Pan di dapur. Aduh, nggak mungkin lah Oma tidur di dapur, nanti barengan sutil lagi. Ah, nggak mungkin juga ya tidur di kamar ayah. Kita pan bukan muhrim. Emang suka apa, Oma? Ntar ya ompolin lah. Halo ayah nih Oma ya. Kamar tempat tidur ayah pan sempit ya. Nah, secara body ayah tuh lebar. Bagaimana ya? Oh, begini aja. Bagaimana kalau Oma tidur di kasur lo, ntar lo tidur di lantai. Ih, kagak apa-apa ya. Oh iya Oma. Bagaimana si Sobri aja? Nah, si Sobri biar tidur di dalam sumur. Nah, Oma yang tidur di kasurnya. Ya Sobri. Bisa tuh. Si Nini aja tidur di pohon bambu biar kayak panda. Nah, pan enak nih. Itu tidurnya kayak di ayunan. Kenapa kagak babe aja tidur di kandang ayam? Sambil mereksain gigi Nining yang ditelan ayam. Yaudah, gini ya. Daripada ide-ide lo nih nambah aneh, mendingan babe ngalah. Babe tidur di pos ronda. Kali aja ketemu kuntilanak yang lebih serem daripada yang datang di rumah kita, ya. Bang, di sini suka datang kuntilanak ya? Serem banget ya. Gak, gue ngeliat kaca. Mami, bangun jatuh di kamar mandi. Biarin aja dah, dia udah gede. Ntar juga bangun sendiri, tenang. Iya, si Justin ngomong-ngomong mana ya? Ntar dia jatuh lagi kamar mandi. Tangannya lagi patah satu lagi. Tuh kamar mandi udah 3 hari kagak disikat. Justin lagi tidur, katanya biar laparnya hilang. Lapar, nih makan kacang sama mami. Anggap aja kita piknik, ya. Dari kemarin makan kacang mulu. Ya, kagak ngapa. Nih, cobain. Nyonya, hari ini kita masak apaan? Kok duit belanjanya belum dikasih ke Ayeh? Lu udah kagak jadi ibu peri lagi, Un. Ibu peri apaan? Po udah sembuh. Yes. Gara-gara lu kejebak di kamar mandi, amnesia lu hilang. Oh! Sekarang ya, mana itu duit? Nah, ini dia, 20.000. Nih, saya kasih ke lu. Lu pas-pasin belanja ya, lu shopping. Nih, lu beli nasi, ya, lu beli beras, segala macem nih. Sayur-sayuran, buah-buahan, komplit, pizza, coklat, es krim yang enak-enak. Ya, oke? Semuanya nih ya, ya. Iya, semuanya. Ah, elah lu. 20.000-nya. Iya, nih lihat nih. Ayo udah kenyang makan kacang. Kalau ayah kagak pulang ke rumah, jangan marah ya, Nya, ya. Emang lu mau kemana? Tengokin aja ke rumah sakit. Paling habis belanja aja digebukin sama orang sepasar. Bagaimana cara duit 20.000 belanjanya banyak, yang ada yang nyolong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bun. Babe. Bun. Ya yang gue lagi nginep di sini. Oh iya nah, belum bangun. Apa? Belum bangun? Ya pada siang. Iya, udah mana yang ngoroknya kenceng banget lagi. Iya sih, emang tadi malam dia bilang katanya biasa bangun pada asar. Pada asar? Wah. Un! Un! Lala mana suaranya? Un. Dek. Dede baru bangun. Ya, Iya, ayah bangun mau minta susu, entar tidur lagi. Udah kebiasaan sih. Ayah lupa lagi di rumahnya Carly. Waduh, duduk. Lu itu kan calon bininya lurah. Itu kagak boleh kayak begitu. Ah, bukannya ntar kalau ayah yang jadi lurah, pembantu kita kan banyak. Berarti waktu ayah buat ngasuh lebih banyak dong. Tapi kalau di sini ayah kagak betah, banyak nyamuk, kasur kagak empuk, mana reot lagi. Ini juga nih, bajunya aja minjem sama si Mumun. Gatel, alergi ya, ye. Kagak nyaman aja, ngoroknya kayak sapi mau dipotong. Bener nih ya. Kalau punya sifat kayak begitu, itu kagak boleh. Itu kagak pantas buat jadi bini lurah. Berarti Deira belum siap untuk jadi bini pejabat. Kalau mau jadi bini pejabat itu harus siap dan mau susah. Jadi kita bisa jadi panutan buat rakyat. Iya deh, ah, ntar juga ayah berubah. Ah, kalau kayak begini caranya, mendingan kita kagak usah berhubungan dulu dah. Ya, Mumun, jadi kita putus nih ya. Un, ntar abis lo ngelapin daun, lo pindah-pindahin pot ya. Pindahin kemana lagi, Nya? Itu tuh, yang kiri lo pindahin ke kanan. Yang lagi lo elap, yang paling pojok, lo pindahin ke mana? Ke kamar Nyonya aja, biar Nyonya bisa tiduran di atas daunnya kayak ular keket. Baru baik jangan ngocol lo. Mila. Oma broken heart. Bangun, Nya, Nya, bangun, Nya. Bangun. Nya bubar sama AA Uben. Alhamdulillah, akhirnya Nya Ae terbebas dari peletnya kembaran tukul. Kalau gitu, Nya minta maaf ya. Kita Iya. bersatu kembali ya, Mila ya. Berpelukan. udah pada bersatu, kira-kira apa ya yang bakal terjadi sama Aye? Saksikan terus penderitaan si Uun dalam acara Nyuh Lenong Bocah.